Des wars. Ja, sag einmal, was ist denn mit dir los? Nix mehr ist los mit mir. Aus, Sense, vorbei. Jetzt geh, hör auf. Ich bin grad vom Doktor. Ja, ja, das weiß ich schon wegen deinem Halsweh. Und was sagt der Doktor? Frag lieber nicht. Geh, sag einmal, so schlimm? Ah, hör auf. Ah, mei, schlimmer kann's gar nimmer werden. Ja, was hast denn jetzt? Sag halt, ist was Unheilbares? Wahrscheinlich eine Allergie. Eine Allergie? Mein Gott, eine Allergie. Ja, da kann man doch was machen dagegen. Du tust ja gerade so, als wenn dein Leben vorbei war. Ja, is ja. Ja, warum denn? Auf was bist denn allergisch? Hopfen. Hopfen. A Hopfenallergie. Oh mei, oh mei, das wird zach. Ja, sag ich doch. Ja, und was sagt der Doktor, wie kann man das heilen? Ja, er meint, mit Hyposensibilisierung, Körper langsam wieder dran gewöhnen, nicht, dass er überreagiert. Also in kleinen Dosen. Ja, ich glaub, kleine Glasl gingen auch. Schau mal. Und, merkst schon was? Okay. Ja, und jetzt? Ja, nix. Ja, wahrscheinlich hab ich mich doch grad verkältet. Mein Gott, Gott sei Dank. Weil den Zirkus, den tät ich nicht aushalten, na. Ah ja, das ist jetzt wieder typisch. Ich steh kurz vorm Exitus und du denkst wieder nur an die. Männer, Männer, Männer. Genau. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.